Ruac in go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ yɛn Nuɛri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, min tuɔɔk kä Puɔt Kaŋ kɛnɛ other generation kiɛ kɛ ŋuɛ̈n diaal in jiɛc rɔ̱diɛn, go̱o̱r ɣöö bia jɛ liŋ, min tuɔɔk kä kɔn kɛ Ja̱ŋ. Go̱o̱r ɣöö bia jɛ liŋ, go̱o̱r ɣöö bia rɔ pal piny kɛ liŋ, bikɛ min tuɔɔk kiɛ secret in te kɛɛl kɛ min tekɛ Ja̱ŋ tɛm ruac kɔn ni. Go̱o̱r ɣöö dee jɛ la̱r yɛ kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛnɔ. Kɛ nhiam in ken kɔn wä rɛy ruac in go̱o̱r ɣöö bi kɔn wä thi̱n, mi ji̱ new kä Naath Vision TV, gua̱th mɛ jɛn gua̱th in di kɔn lɛr kɔn diaal kɔn ka liŋ thi̱n, ɛmɛni nyɔk, ɛmɛni te kɔŋ tin dɔ̱ŋ la lat kɛ Nuer community. La kɔn ka lɛr thi̱n wamɛni, kiɛ bi kɔn Nuer community tëëkɛ ti ba luäk. Ti bi channel ɛmɛ ti ba luäk Nuer community ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱r ɣöö kɛ nhiam, ki̱ni ni wä nhiam rɛy channel kɛnɛ mɛ kiɛ ki̱ni ni guic ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi ni go̱o̱r ɣöö bi subscribe kɛ nhiam kɛ ɣöö bi jɛ mat kɛ ni kɔn tin kɔ̱kiɛn kɛɛl. Go̱o̱r ɣöö bi jɛ mat kɛ ni kɔn tin kɔ̱kiɛn kɛɛl. Nyɔk kä mi ji̱ ram mi tëëkɛ Naath Vision TV, nɛ wen a la ji̱n members thi̱n kiɛ la guic thi̱n ni ciaŋ, Naath Vision ca bath kɛ gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ kä cɛ luny jɔk, kä cɛ luny jɔk kä bɛ la̱t bɛ wä mi wee nhiam kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ kä Naath Vision ja̱ rɛy la̱t, ŋot ɛ kuɛ continuously la̱t ɛn ti thathin. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r ruac in go̱o̱r in bä la̱r yɛ täämɛni, mi ji̱ ram mi la te thi̱n wen go̱o̱r ɣöö bi comment kɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ci ben kɛ Naath Vision ɛ nyɔk ɛ back again. Gua̱a̱th in cɛ luny jɔk kɛ jɛ. Go̱o̱r ɣöö bi tɛth lɔaacdun bia jɛ la̱r kä comment section wanɛ mɔnɔ bä jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci lɔcdun tɛth kɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ci luny kɛ Naath Vision ɛ nyɔk rɛy la̱t. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn in ci tuɔɔk kä Naath Vision TV, go̱o̱r ɛn ɣöö bi ŋäcdu bi jɛ la̱t, kä lɔcdä bä tɛth kɛ ni diaal tin jɔɔc ɛn ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kä Naath Vision kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Naath Vision dee continuous wä wä nhiam. Nɛmɛ nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cä nyɔk jɛ kɛ yɛ nyɔk yɛn i̱ diaal in jɔɔc ɣöö la members kä Naath Vision TV kiɛ yɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ Naath Vision TV. Go̱o̱r ɛn ɣöö mi ji̱ ram kɛl kä nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Naath Vision bi cu comment, kä bi jɛ la kä bi jɛ share kɛ ɣöö bi jɛ mat kɛ ni kɔn ti kɔ̱kiɛn kɛl. Banɛ cu wä rɛy lɛr kädan kä Naath Vision TV. Mi nhiam a plan in te kä rɛy ja̱a̱ni mɛn ci kɛn rialikä kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal Puɔt Kaŋ kɛnɛ youth tin kɔ̱kiɛn kɛɛl kiɛ ŋuɛ̈ni tin jɔɔc ɔ jiɛc rɔ̱diɛn kä Nuer community. Go̱o̱r ɣöö bä jɛ bi la̱r yɛn secret mɛ mɛ lɛr rɔɔdɛ rɛy ja̱a̱ni. Go̱o̱r ɣöö bä jɛ bi la̱r yɛ nɛmɛ update mi go̱o̱r ɣöö bä bi la̱r yɛ mi bä te wi̱i̱dun kiɛ bä te kä ŋiɛthdun. Ɛn täämɛnɛ. Bia jɛ ŋa̱c ben ɣöö ɛn mɛ jak luk ɣöö ba ruacɛ ni mɛ jɔɔcɛ ɣöö ci luk ci rɔɔdɛ liŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö luk ci rɔɔdɛ liŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ti kɔn kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. But ɣöö ɛn mɛn ku cuɔ̱ŋ lɔ pen ɣöö ba cuɔ̱ŋ ba jɛ lɔ guäthdɛ go̱o̱r ɣöö bia ri pal piny kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Wut mi cɔal Doctor Machar kuäär kä SPLA-IO, kiɛ jɛ la kuäär ɛn di̱t kä SPLA-IO mɛn la kumɛn Doctor Machar. Ɛnɔnɔ. Wut mi cɔal Nathaniel Oyet ɛ jɛ la kuäär in rɛwdɛ kä SPLA-IO mɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Riek Machar tëë rɛy yɛn. Ca jɛn wut ɛn jɔɔc ɛ te kä power kä SPLA-IO kiɛ jɛ la kuäär SPLA-IO ruacɛ mɛni, jɛn ɛn te thi̱n ɛn ɛmɔni. Ɛnɔnɔ. Mi wut kɔn bɛ rɛy ruacɛ mɛ, wut mi cɔal Puɔt Kaŋ Col, ɛ wut mi tɔt kiɛ young generation mi jɔɔc ɛ kuey. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ mi tuɔɔk kä kɔn Nuɛri mi youth Ja̱a̱ŋ kɔn kɛ jɛ ala mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëk ram kɛl mi nhɔk kɛ Nuɛr community ɛlɔ̱ŋ a guic kɛn ɛ ram mɔ, dee ni̱n diaal te la̱t kɛ Ja̱a̱ŋ, te lät Ja̱a̱ŋ kɛ lɔ ku kɛn Nuɛr community ku kɛn yar kɛ jɛ, ala la ka gak kiɛ la go̱r ɣöö dee Nuɛr dee kɛ ben nhial kiɛ dee go̱r ɣöö dee Nuɛr dee kɛ pɛl kiɛ dee kɛn mɛn wä rɛy wec dee kɛn ɛ ŋa̱c. Ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn a nhɔk ɛn ɣöö bi mi ci nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Wut mi cɔal Puɔt Kaŋ Col, wut mi ci gat Machar cɛ jɛ yuɔth kudɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ bikɛ te kɛɛl, kiɛ bɛ jiac nhial kɛ ɣöö jɛn ɛ young generation go̱r ɣöö bɛ jɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ ɣöö bɛ lät a bum kɛ ɣöö guicɛ jɛ bumɛ gua̱a̱th in tith ɛn nɔmɔnɔ. Ci Ja̱a̱ŋ guic ɛn ɣöö wut mi cɔal Puɔt Col ca no̱o̱ŋ nhial wut mi cɔal Doctor Machar. Ci kɛn guic ɛn ɣöö ɛn ram mi ci kɔn ɛ jek ɛ bum tëë kä plandiɛn kä ŋuɔ̱tkiɛn tëë ci kɛn kɛ gɔ̱r kä ɣöö ram mi ci kɔn ɛ guic ɛn bum kä Nuɛri bi kɔn ɛ kɛp, bi kɔn ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔɔcɛ bi kɔn ɛ woc kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Wut mi cɔal Puɔt Kaŋ Col, mëë tëë rɛy yieenä, jɛn ci kɛn ɛ ka̱m raar, ala go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ yar kä community dan kiɛ community Nuɛri. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ yar kä community Nuɛri kiɛ society Nuɛri kɛ ɣöö dee Nuɛri dee kɛn wut mi cɔal Puɔt Kaŋ Col dee kɛn ɛ lɔk. Inɔnɔ Puot Kaŋ Col ca ka̱m raar three time ko la jɛ ben investigate ba thiec ba jiök ji̱n bi gua̱a̱ wut kɛ mi cualɛ Doctor Machar bi jɛ ka̱n. Ɛnɔnɔ ci Puot Kaŋ Col cɛ lo̱k ni kɛ gua̱th ti cop rɛw ko lo̱k bɛ gua̱a̱ Gat Machar bɛ jɛ naŋ. Kɛ riet in jɔkdiɛn min ku kɛn päl Gat Machar, päl kɛn Puot Kaŋ Col ko ci kɛn bi nyɔk jiök ni wä bi gua̱a̱ Gat Machar bi jɛ naŋ. Ci Puot Kaŋ Col kɛ jiök ɛn wut mɛ cɛn gua̱th dee cɛn dee mɛ naŋ ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ni. Mi kɛ yɛn nɛy ti jɔɔc ɛ ɣöö guic yɛn ɣöö dee yɛn ɛ näk, thiäŋni ɣöö bia näk niɛ kä ɣöö dee ɣöö gua̱a̱th wut kɛ mi cual Doctor Machar. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci wut mi cual Puot Kaŋ Col cu kɛn ɛ cu päl ɛn gua̱a̱mɔnɔ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ way mi jɔɔc ɛ ɣöö bi kɛn Puot Kaŋ Col bi kɛn ɛ jek kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ci wut mi cual Par Kuol ca nyɔk use ɛnɔnɔ. Ci Par Kuol cɛ nɔmɔ cɛ jɛ accept kä ɣöö bɛ lät ala gua̱a̱th Gat Machar. Ɛnɔnɔ mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ lät ala gua̱a̱th Gat Machar ci Nuääri diaal te jɔɔc ɛ nhɔk Par Kuol wal ca Par Kuol ca jɛ lo̱k. Cia mi ci nɔmɔ cia jɛ nɛn ɛ tɛ ɛn ɣöö ca wut mi cua Par Kuol ca jak kä ɣöö ca use kɛ ɣöö ba jɛ lo̱k ɛ Nuääri. Ci Par Kuol cɛ jiääk. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Ci kɛn wut mi cual Par Kuol ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn duɔ ci kɛn yɛ Nuɛr kä yar kä Nuɛr community ci Par Kuol cɛ jɔɔc ni ɣöö cɛ thil lua̱ŋ kä Nuɛr community. Kɛ ɣöö cäŋ cɛ duɔ lar ni ɣöö ba mission ɛmɛ ba jɛ lat kä Nuɛr community. Ci Nuɛr community ci kɛn Par Kuol ci kɛn dee nyɔk liɛŋ. Ɛ jɛn ni use kɛn kɛ ɣöö dee wut mi cual Puot Kaŋ dee kɔm wut kɛ mi cual Machar dee jɛ naŋ kɛ ni ɣöö dee kɛn cu use kɛ ɣöö ca Puot Kaŋ kɛ ɣöö Puot Kaŋ mi cɛ bɛ raar cɛ wee cä gua̱a̱th Gat Machar cɛ jɛ naŋ. Thilɛ nɛy ti ŋuan ti dee cuɔ̱ŋ kɔrɛ kɛn ta̱a̱ mɛmɛ ti kɔn thi̱n ɛnɛ. Dee jɔɔc ɛn ɣöö dee wut mi cɔal Puot Kaŋ dee thil power kä Nuääri, dee thil bush bä kä Nuääri, dee jɔɔc ɛn ɣöö dee Nuääri ci kɛn dee nhɔk kä ɣöö ci wut mi cɔal Riek Machar cɛ gua̱a̱th cɛ jɛ naŋ. Ruac ɛmɛ plan in tekɛ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kä ɣöö dee kɛn i̱ mission nɔmɔ dee kɛn i̱ yiëk la̱t kä ɣöö dee kɛn ji̱ ram mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nhɔakɛ bi kɛn i̱ jak kä ɣöö bi thil luɔt kä nɛɛkun. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö bi kulɛ thil gua̱a̱th mi mi̱i̱r kɛ yɛ Nuääri kä ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö naŋ kɛ naan ni Ja̱a̱ŋ kiɛ wä naan ni. Ɛnɔnɔ kiɛ plan kiɛn wä kɛ yi̱di cia bi la ŋa̱c. Ɛnɔnɔ bi yut te ni yɛn kä ɣöö ŋak cɛ te nɛnɛ. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mɛ ti kɔn thi̱n ɛn tɛ kɛ ɣöö wi̱c kɔn ɣöö ŋak tëënɛ, ŋak tëënɛ. Ɛnɔnɔ ɛ nyɔk wut mi cɔal i̱ Duɔ̱p Lam. Duɔ̱p Lam ɛ wut mi jɔɔc ɛ ɣöö luäk ɛ Nuääri kɛ guäth diaal kiɛ luäk ɛ Nuääri kɛ gua̱a̱th in ti thi̱n kiɛ position in ti thi̱n jɔɔc ɛ ɣöö luäk ɛ Nuääri kä gakɛ tin jiäk tin ca la̱t kä ɣöö ɛ Ja̱a̱ŋ kä ɣöö la̱tkɛ gakɛ kɛ lar ɣöö nɛmɛ cɛ diaal gua̱a̱thdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Ci Ja̱a̱ŋ mi ci nɔmɔ ci kɛn lo̱k kä jɛ, guic kɛn ɣöö bumɛ kä la jɔŋɔ la yuɔth kɛ a Gat Machar kä ɣöö bɛ ŋɔl nuŋ thiäk kädɛ. Ɛnɔnɔ ci kɛn guic ɛn ɣöö run Gat Machar ca old age, ci kɛn guic ɣöö run Gat Machar dɔ̱ŋ bɛ wut mi cɔal i̱ Duɔ̱p Lam kiɛ Puot Kaŋ kiɛ nɛy ti kɔ̱ŋ dee jɔɔc ɛn ɣöö thiee kɛ Gat Machar kä guic kɛn kɛ ŋuɛ̈tni nɔmɔ mi go̱o̱r kɛn ɣöö use kɛn kä ɣöö bi kɛn nɛy ti tɔ̱ bi kɛn kɛ jak kä ɣöö bikɛ thil lua̱ŋ. Bi kɛn kɛ jak kä ɣöö bikɛ thil lua̱ŋ kɛ ɣöö ca kap lɛ nhɔk ɛ Nuäär community. Thilɛ gua̱a̱th mi bi wut mi cɔal Dɛm Machar bɛ nɛy tɔ̱ bä kɛ la ka̱m gua̱a̱th mi ci nɔmɔ kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ nɛn ni wut kä wut mi cɔal i̱ Taban Dɛŋ. Taban Dɛŋ ɛ jɛ ram min guic Ja̱a̱ŋ in ɣöö mi ci jɔɔc ɣöö ci Gat Machar ca ram mi di̱i̱t, ɛ jɛ ram mi dee ka̱m kɔm. Kiɛ wut mi cɔal i̱ Garus Mai, Garus Gatkuɔth. Nɔnɔ mëë cɛ jɔɔc ɛn ɣöö guic kɛn ɛ ɣöö bi ti cɛ tɔ̱ bikɛ tuɔɔk, cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ da̱a̱k iti. Cu kɛn kɛ da̱a̱k kɛ way of money, ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ provide kä ɣöö bi yio̱w bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ da̱a̱k dɛr. Nɔnɔ mɛmɛ ci kɛn ɛ rialikä ɣöö bi yio̱w bi kɛn Nuääri da̱a̱k kɛ, ci kɛn Nuääri da̱a̱k kɛ way ɛn ci kɛn ɛ rialikä kiɛ ta̱a̱n ci kɛn ɛ rialikä jɛ mil kɛn ɛ nyuur kɛ jɛ kɛn Ja̱a̱ŋ council leader. Ci kɛn ni ci nɔmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛnɔnɔ mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ti kɛ power kä Nuäärä bikɛ wur kɔr lo̱ŋ kä bi kɛn go̱r bi kɛn jek bi kɛn käp, bi kɛn moc kɛ way mi jɔɔc ɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ lo̱k ɛ community in ti thi̱n. Kɛ ɣöö ci bi lɛ tekɛ power ɛlɔ̱ŋ kä community. Ɛnɔnɔ ɛlɛ mɛn kui̱r kɛ kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ community. Kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn inɔ yɛn ram mi go̱r ɣöö ram ci rɔ jiɛc kä go̱r ɣöö ba liŋ bi kɛn yi̱k jak kä ɣöö ba yi̱k kuɔth kɛ community dee min ti thi̱n. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛn tuɔɔk ɛn ɛmɔ go̱r ɣöö bia jɛ liŋ gɔaa yɛn i̱ diaal in liŋä kä media ki ni liŋä kä Naath Vision TV. Mi ci tuɔɔk ɛn ɛmɔnɛ, nɛmɛ tuɔɔkɛ ɛn täämɛ nɛmɛ ruac kɔn ni. Go̱r ɣöö bia rɔ̱dun pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Ɛ nyɔk wut mi cɔal Mam. Mam ɛ wut mi tɔt mi jɔɔc ɛ tekä Juba, kä lɛt ɛ kɛɛl kɛ Gat Macar. Ɛnɔnɔ cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ lat ɛ ŋa̱cɛ kä cɛ nɛn kɛ waŋdä. Ɛnɔnɔ ɛ wut mi ci ti ŋuan cɛ kɛ lat. Ɛnɔnɔ ɛ wut cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat, ci Gat Macar cɛ jɛ nhɔk ɛ ɣöö bɛ jɛ lath puɔ̱nydɛ kiɛ bɛ jɛ thiek kärɔ̱. Cɛ ŋuan cɛ wut ca wut mɛ ca jɛ guic ɛn ɣöö ko tɛk ti ŋuan kɛ jɛ kä jakɛ ti ŋuan kɛ ɣöö bɛ kɛ rial kɛ bikɛ gɔw. Ca jɛ go̱r ɛn ɣöö ba jɛ yar kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn jɔɔc ɣöö bikɛ kulɛ gak kɛ community kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ tɛmɛ ni mi ruac kɔn ni min kualɛ go̱r ɣöö ba bi lar yɛ jɛ nɛ ɣöö wut mi cua Puot Kaŋ, Puot Kaŋ ɛn tɛmɛ ni kä rɛy luɔk mɛ jak kɛ jɛ kä ɣöö jɛ ram min tok ŋu min tok ko̱r kä kam ji̱ Nasir kɛnɛ Dec. Ɛnɔnɔ a wayɛ wut mi cua Puot Kaŋ ɛ jɛn rom ko̱r rɔ nɔ. Ɛnɔnɔ ruac mi ci nɔmɔ ni cɛ tuɔɔk, ca ŋaŋ nɔm kä rɛy luɔk kä ɣöö a Puot Kaŋ ɛ jɛn nɔŋ ɣöö bi na nyieny ɔ a wan nɔw ci Puot Kaŋ. Ruac mɛ mi ca lat däm mɛni. Ɛ tɛmɛ ni mɛ ruac kɔn ni ti kɛ ni ti ca kuany kä Nasir ti ci jiɛn ti wi̱c a lat ni ɣöö Puot Kaŋ ɛ jɛ lar ni ɣöö bi na yieth. Go̱rɔ bia jɛ liŋ a gɔaa mi ram mi tekɛ phone go̱rɔ bɛ yuat kɛnɛ kiɛn kä ba jɛ bɛ go̱rɔ ni ɣöö bɛ jɛ identify a gɔaa. Kɛnɛ ti ci jiɛn tɔn te nhɔk kuän na kɛ ɣöö bikɛ kuän bi kɛn wä jɛ. Ruac mɔ mi ci tuɔɔk go̱rɔ bia jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö bi kɛn Puot Kaŋ bi kɛn jak kɛ ɣöö bi kɛn wä kuɛth li̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Ɛnɔnɔ kɛ go̱r yio̱o̱ni. Tɔ̱tɔ̱ go̱r jɛn kuay ilɛ nyuɔ̱th tin lo̱k gua̱n tɛɛran kɛ. Ɛnɔnɔ ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ko̱r gua̱n tɛɛran ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn a tɛɛr kɛ dup diaal. Gua̱n tɛɛran cɛ go̱r ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛɛr kɛ dup diaal kä kɔn. Ɛnɔnɔ bɛ jɛ tɛɛr kɛ ŋi̱eth, bɛ jɛ tɛɛr kɛ manpower, bɛ jɛ tɛɛr bä kɛ economy, kä bɛ jɛ tɛɛr bä kɛ tɔ̱ kɔ̱ŋ diaal ti ŋäc kɔn ɣöö bɛ go̱r gua̱n jiäkni ɣöö bɛ kɔn tiam kɛ go̱r gua̱n tɛɛran kä ɣöö bɛ kɔn tiam kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ cɛ go̱r ɛn ɣöö cɛ use kɛ dup diaal kä ɣöö bɛ go̱r ɣöö bɛ kɔn tiam i̱di. Ɛnɔnɔ cɛ ɣɔn kɛ dup ti ŋuan, cɛ ɣɔn kɛ dup kä ɣöö la dec ni la ka mocɛ kɛ guɔ̱r kɛ ɣöö la na mocɛ guɔ̱r kɛ ɣöö bi na ŋɔl thiac bi na gua̱th ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö kui̱ guɔ̱ri. Cɛ duŋ guɔ̱ri cɛ nyɔk ɛ kɛn, cia i̱ ɣöö bä cɛ ciöt kɛ guɔ̱r bä cɛ nyɔk tuɔɔk kä ɣöö cɛ wä kä yio̱w. Ruac ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ ci ti ci ŋuan ti kɛn cikɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱o̱rɛ wɛy ɛn dɔ̱ŋ bɛ kɔn joc kɛ jɛ kä politic kɛ jɛ kiɛ wɛy ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kɔn ruac kɛ run ti ŋuan kɛ jɛ. Min la ɛm jan ɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ŋäc kɛn ɛ wä kumɛ ni mɛ wee wä jiɛn kä kɛ cɛ bi ŋɔ luny kä kɛ. Bia tekɛ mal kä kua follow bä luny jɔk.